Nagaland te notun digital initiative ekta launch kurishe, kuntu pra Angami khan laga area nohoile jaga khan te migrant workers khan laga closer record rakhibole nimite ase. Angami Public Organization nohoile APO pra tai khan laga digital verification app August 18, 2026 te launch kurishe. Kintu etu app ki laga ase aro migrant workers khan ke kinika etu app te register kuribole, etu laga opor te kunuba jankari khan dibo. To etu app to ki ase aro etu pra ki kure koile, etu app to migrant workers kun khan Angami areas te thaki ase nohoile kam kuri ase, etu kam ke register, verify aro monitor kuribole design kuria laga ase. Idea to physical registration khan ekla chola nohoile depend kuria chari kena migrant workers laga digital record banabole aro verification history rakhibole nimite ase. Yate ki ki information khan record hobo koile, verification homoi, personal information, ILP status, ki nimite visit kuri ase, etu laga waja, workplace or place of residence, employer details, kiman deri rukhibole ase, etu laga details khan sob bi system te record kuribo. Etu verification to kinika kam kure koile, yate Angami Students Union laga role to ahe. Union ke verification exercise nimite entrust kuri kena ase. Field agents khan bosti bosti jai kena nohoile alag locations khan te jai kena migrant workers khan ke verify kuribo pare. Workers ekbar verify hoishe koile tai khan laga information to digital system te enter hoi jabo. Some workers nohoile kam kuria manu to alag jaga te move hoi jaishe koile kinika kuribo koile, app te important feature to etu ase. Manu ekta ke aro alag location te verify hoishe koile verification to tai khan laga existing record te hi add hoi jabo. To alag alag records khan na banai kena system pra trace kuribole paria laga verification aro movement history banai. Verification piche te ki hoi koile, verification to successfully complete kurishe koile digital verification pass ekta generate kuribole paribo. Pass te validity period thakibo pare, kuntu par verification status ke digitally track kuribole paribo. Administrators khan bi registered information ke Excel format te download kuribole paribo, record rakhibole nimite. APO pra ki nimite app to launch kurishe koile, APO pra koishe ki increasing influx of illegal migrants laga concerns thakia aro Inner Line Permit System implementation concerns khan nimite etu initiative lua koishe. Aro etu app to APO khan laga tighter ILP enforcement demand laga ekta part hi ase. Aro etu laga app to ekta APO koa nishina tai khan laga demand laga tighter ILP enforcement karne ase. To aro APO laga aro alag demands khan ki ki ase koile, APO pra Chief Secretary ke number one, Home Department laga bitor te ekta dedicated ILP cell mangi kena ase. Second, entry points khan te ILP check gates khan restore kuribole koina ase. Third, airport aro railway stations khan te stricter ILP checking thakibole koi kena ase. Fourth, complete online ILP system thakibole. Migrant workers khan to khali tai khan laga registered guarantor nimite kam kuribole paribole. Six, ILP renewals ke khali dui bar te limit kuribole. Seven, ILP defaulters khan ke deport nakuria age te holding center ekta te rakhibole. Aro eight, ILP implementation aro mazbut nakuria tak Shokhuvi station par kuri kena trains khan operate nakuribole nimite. Etu khan APO laga mang khan ase, kintu yate ekta important distinction ase. APO khan laga digital verification app to Nagaland government laga app nohoi, etu specifically APO laga initiative ase, Angami areas khan te verification nimite. State government laga already ekta online ILP portal ekta ase, kote labourers aro other workers khan laga categories khan bi ase. Etu duita to alag alag kotha ase. ILP to government permit system ase aro APO laga app to community led digital verification system ekta ase. Aro APO laga app te record thakia to ILP thakia laga equivalent thakia nishina present nakuribole lage. To migrant workers khan kinika register kuribo koile, yate moi khan bishi hoshiar thakibole lage. Itya tak information khan di kena thakia laga hisab te to verification to authorized field agents khan pra through exercise entrusted Angami Student Union verification kuria to koi ase. Kintu itya tak bi migrant workers khan app to simply download kuribo, account create kuri kena self register kuribo, enika eku public detailed procedure to itya tak eku koi kena nai. To itya tak to moi khan jania tak to process to field verification, etu piche te detail record, etu piche te ILP status, etu piche te checked digital record, etu piche te created verification pass generated, enika hi ase. APO khan pra aro self registration process nohoile app download link khan opor jankari dile moi khan etu laga hisab pra update kuri dibo. Etu app pra aro dangor sawal ekta raise kuri. Digital verification pra ILP enforcement tu aro effective banabole paribo na etia thakia government laga ILP mechanism logote aro ekta parallel system ekta hui jabo. Kintu APO khan laga objective tu clear ase. Kuntu better documentation, stronger verification aro Angami areas khan te greater accountability of migrant workers laga khota ase. Kintu system tu state government laga ILP database logote kinika coordinate kuribo aro information khan tu kinika manage aro protect kuribo, etu age jai kena bishi important hobo.